Kidamtang arui jakhong ni phaing koraner ke parni Manja police station ke parlo Manja towar krong ke thom kacheka galong Manja police asai khi lapen C20 CRPF atum kaya teng amithang asai chiklembom aporahut akimi risim kangtang ke od asong United People's Front of Karbi Longri mate UPF KL along klembang phu banghini tumaphan nep ingnang ponlo Manja police asai kam lapen C20 CRPF atum chelang petpen Manja towar krong thom kacheka galong ke ton ke langasai kedeng ponahut isi alto gari ahum registration number AS01EF015 aphan honke meme pojok khang labang solong kiri ka khuruk padupon bom aporhut taklik kebra isi songalu United People's Front of Karbi Longri mate UPF KL pu amen pen longpondu labang solong risim kangtang setami gari alupen neponong lu risim kangtang ke longpon laki isi 9mm pistol a magazine lapen akile 9mm hele amu mupli isi 20mm pistol a magazine lapen akile 20mm ahile amu mupho HE 36 hand grenade ke thom anpata detonators kini an raikom sai khia tumpen ne ponlonglu raikom sai khia tum arona tengpen case number 27/2023 U/S 120B/ 384/511 IPC RW section 16/17/18/20 UAP Act Pabonponsi Manja police station along lam hoimati FIR registered ponlo labangso case along kachirap dun banghini abang phuatum kachingnang dunlo kachingnang dun check abang phuatum lake west karbiang long zirikindeng ke parlo rong chijeng amikar dhonsing phangcho asopo rajesh phangcho ataningkan thongke brake thom lapen west karbiang long zirikindeng ke parlo mutharong amikar longsing ingti asopo sanjay ingti ataningkan thongke bra hini busi pangthek pondu kachingnang dun check abang phuatum aphan police asai kamatum karju pater toka hut kache tham pona tengke nona kimi okchum prana song United People's Front of Karbiang long pu ke seng ponalong sanjay ingti hinlo commandant lapen control mati CNC abang khulupusi pachini pon nona mad raikom sai khiatum labang so risim kangtang ki ot asong akini ke singalong kachirap dun atum dolangma abema pu pachini ponji aphan sai dengpon bomlo Bokajan pen anantirang Karbiang long lai